Yesu nashimwe abakunzi b'urukundo Gatatu TV. Uyu munsi mfite ikiganiro citwa Isengero zirafunze. Niko citwa Isengero zirafunze. Yesu Kristo nabamugisha. Ndaramukije abantu bose bumviriza ubutumwa ndabashikiriza. Ndaramukije abakunzi banjye aho bari hose, aba mu Rwanda, aba mu Burundi, muri Tanzania, muri Kenya, muri Mozambique, nkabashuhuje abantu baba mu bihugu byo hanze, muri Australia, muri Canada, ababa muri Sweden, ababa no mu bihugu bitandukanye ntashoboye kwibuka amazina yabyo. Uwiteka Imana nabaho umugisha aho muri hose, kandi Imana nibarinde indwara zitandukanye mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Nkuko nabwiye ko uyu munsi ikiganiro cyangwa se icyigisho mfite cyitwa Isengero zirafunze. Yesu Kristo nabaho umugisha. Reka senge hanyuma tubandanye. Uwiteka Nyiringabo, ndagushima kw'iki kiganiro cyangwa se icyigisho Mana umpaye kugira ngo nshikirize abantu bawe. Mwami Yesu ndakwinginze, Mwami w'abami, ndakwinginze Uwiteka Mana undungikira umwuka wera kugira ngo Mwami anyungure ubwenge, ampa amagambo menshi mu izina ryawe Yesu Kristo. Ndakwinginze Mwami ntaba ari njyewe mvuga, ahubwo aba ari umwuka wawe wavuga. Data uri Uwiteka, ndakweretse abantu bawe, ndakwinginze Mwami ubagenderere Data, ubahe umugisha, ubagire neza. Ndirukanye imyuka mibi n'abadayimoni mu izina ryawe Yesu Kristo Umunyanazareti. Ndakwinginze Data wa twese, ijambo ryawe rigende rikore mu mitima y'abantu maze bahinduke. Urakoze Uwiteka Mana, urakoze Data. Ndakwinginze Yesu Kristo urungike abamarayika bawe maze bangote hano hantu ndi, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Bene Data, iki ni ikiganiro kandi akaba ni icyigisho. Ndabinginze utangira ino video ayirangize nukuri. Abantu benshi ntabwo bakunda inyigisho ndabahereza, murazanga ndabizi, ariko nubwo muzanga bene Data, nta zindi nyigisho Imana impa atari ziriya nyine zikakaye, kuko ikuzimu narahabonye. Ikuzimu narahabonye ni habi. Niyo mpamvu ntashobora kukubesha ngo Imana ije kukugira neza kandi uri umunyabyaha n'ukuri. Umanza kwikura ibyo byaha ufite, umanza kwihana, hanyuma Imana ikazakugira neza. Yesu nashimwe cyane. Reka dutangire ikiganiro cyacu cyitwa Isengero zirafunze. Bene Data, nshuti z'umusaraba, abantu benshi bari baritwaza ngo isengero zirafunze, kandi namwe murabizi ko ari go gwitwazo rw'abantu bafite. Ubu ngubu abantu benshi barasubiye mu byaha. Wa wundi yatinye icyaha ubu asigaye agitinyuka. Wa wundi atasambana ubu asigaye yarasubiye gusambana ngo isengero zirafunze. Wa wundi yambara kikwiza ubu asigaye yambaye izigera haruguru ngo isengero zirafunze. Wa wundi atanywa inzoga cyangwa se ngakora ibyaha bitandukanye asigaye abikora yitwaza ko isengero zifunze. Nanjye nkakubaza mwene Data urimo urakora ibyo, isengero zifunze hehe? Niba isengero zifunze, n'ugwawe rufunze, wewe uri kuranyumviriza. Kuko hariya hafunzwe, hari uri kuritwaza ngo harafunze, n'inzu
n'inzu abera bakoraniramwo, bakagenda guhimbaza Imana, bakagenda bakumva ubutumwa bwiza, bakagenda bakaririmba, bakanasenga bari hamwe. Ni ikoraniro, ni iteraniro, n'inzu y'ikoraniro. Nizo bafashe barafunga, bafunze inzu z'ikoraniro, ariko isengero ntago zifunze. Haleluya! Isengero ntago zifunze. Niyo mpamvu abantu benshi barimo baritwaza ngo isengero zirafunze, bagaca basubira gukora bya bindi bari barahebye, bagasubira kandi bakabigarura ngo isengero zirafunze. Haleluya! Bene data nshuti, muri ko murasubira inyuma, muri ko murakora ibyaha bitandukanye, mwitwaza ko isengero zifunze. Reka ndababwira, ese Yesu Kristo niyagaruka gutwara umugeni, ugiye kuvuga ko azaterura iriya nzu ari azazamukana? Yesu ntago azatwara iriya nzu, iriya bafunze. Yesu azatwara abari mwiriya nzu. Abari mwiriya nzu nibo Imana izatwara. Rero kumbwira ko isengero zifunze ntago ndabyemera, kubera ko isengero n'umutima w'umuntu. Ndakubwiza ukuri, namba urushengero rwawe rufunze, hari isengero zifunguye. Ese urusengero rwawe rwaba rufunze gute? Reka ndagusobanurire kugira ngo umenye igituma urusengero rwawe rufunze. Icyambere, niba umutima wawe ata Kristo arimwo. Icya kabiri, ruba rufunze kubera ko urusengero n'umutima w'umuntu. Kandi ikindi, urusengero kubera ko ari umutima w'umuntu, aho ugiye ugenda usenga. Niba usenze mu mutima wawe, nimba usenze uri muragenda mu kazi, Imana irakumva. Nimba uri mu kazi kawe ugasenga, Imana irakumva. Uri mu ibasi, uri mu isoko ugasenga, Imana irakumva. Mbwira rero, ni gute wavuga ko urusengero rufunze? Niyo mpamvu musigaye mugenda utukabutura aritwo mwiyambariye ngo isengero ngo zarafunzwe. Niyo mpamvu mugenda mwambaye utuyunguruzo ngo isengero ngo zarafunzwe. Isengero zafunzwe hehe? Ko ziriya ari ikoraniro, kandi inzu y'ikoraniro bafunze. Mbe ndakubwira cyangwa se ndakubaza, iyo ugiye mu cyumba kiwawe ugapfuka mugasenga, ntago wuzuzwa? Cyangwa se ntago wumva ufashijwe? Iyo uri kuragenda uririmbira mu muhanda, ntago wumva ufashijwe? Iyo uririmbiye mu buzi bwawe, ntago wumva ufashijwe? Imana iri muri mwebwe. Imana iri muri mwebwe. Nimba Imana itari muri mwebwe, isengero zanyu zirafunze koko. Ndababwiza ukuri, nimba wigira mu byaha ukaguma wisambanira ngo isengero zafunzwe, kweri urusengero rw'iwawe rurafunze. Kuko ntago Imana yaza kwicara mu muntu arimwe arasambana. Urusengero rwawe rurafunze kuko Kristo ntago ari muri wewe, waramaze kumwimura. Nimuze muhindukire, nimuhindukire, nimwihane kugira ngo isengero zanyu zifunguke, ari wo mutima wawe. Haleluya! Kugira ngo isengero zanyu zifungurwe ari wo mutima wawe. Kuko ndakubwije ukuri, Yesu niyaza azasanga bamwe baryamye, azasanga abandi bagiye guhinga, azasanga abandi bari kwatembera mu muhanda ko yatambuka. Ubwo uwo azatwara n'uwo azasanga urusengero umutima wiwe ufunguye, uriya Kristo azaba muri mwo niwe azagenda. Ariko niyaza agasanga wewe mwene data urusengero rwe rurafunzwe, ntabwo uzajana nawe. Muri ko muritwaza mugasubira mu byaha bitandukanye,
abandi mugatangira mugakubita abo mwubakanye ngo isengero zafunze, ngo kubera ngo umukozi w'Imana kanaka atari karakureba. Ariko ndakubwire mwene da, nubwo uri murabikora witwaza ngo umukozi w'Imana kanaka ntari karakureba, ariko Imana yo mwijuru irakubona. Nimukumbure mureke Yesu Kristo yicare muri mwebwe, kuko ndakubwire Yesu neza nubwo yaza ubu ngubu akaja mw'iryo teraniro hariya mw'iryo nzu hajya mwitwa ko mwamwita ko bafunze, aje ntabwo yatwara bose, kuko yasanga bamwe isengero zabo zifunze. Kubera iki? Bamwe Imana itabarimwo. Urumva bene data, azasanga bamwe atabarimwo. Abo rero azaba atabarimwo ntago azabatwara, bazasiga, hazagenda bariya Kristo arimwo, urusengero rwabo rufunguye. Kuba ari urusengero rwawe rufunze nuko Kristo aba atarimwo. Nukumva urufungure Kristo yinjire kugira ngo mubane. Ndakubwije ukuri, umuntu ahagaze mu Mana neza, ahagenda Kristo abari muri we, babari kumwe, umwuka wera abari kumwe nawe. Ndakubwije ukuri, ahagenda hose hari igihe bamwe baganira n'Imana bakumva ijwi batari mu rushengero, batari mu rushengero bafunze, cyangwa se ugasanga mubuzi umwuka wera akabaganiriza mu mutima. Kubera iki? Urusengero nyamukuru rukuru rafunguye. Rero bene data, nimuve mu vyaha, mureke kwitwaza ngo isengero zafunze, mureke kwikinisha, nimuze mureke kwikinisha, mureke gusambana, mureke kusinda mwitwaza ngo isengero zafunze. Ndakubwiza ukuri, nimba isengero zifunze n'urwawe rufunze, kuko wewe wataye Imana washize hariya. Nimuze mukurikira Imana, nimukurikira Imana, mwemere Imana ko iba muri mwebwe, muyemerere yinjire, mureke gukomantaza imitima yanyu, ahubwo nimuyoroshe kugira ngo Yesu Kristo yinjire. Ndakubwiza ukuri, Yesu arashobora no kugaruka uyu munsi asanga zijya nzu zifunze, asanga zijya nzu zigifunze. Yesu arashobora kugaruka. Ese ugiye kuvuga ko hatarimwo abazaja mu ijuru? Barimwo bazaja mu ijuru, kandi zijya nzu zifunze. Ziriya nzu zifunze kubera ko abantu bazaja mu ijuru nuko isengero nyamukuru zabo zizaba zifunguye, Kristo azaba ari muri bo. Rero mwene data, kumbura wihane, usubire ku rutonde, usubire utinya Imana, usubire kubaha Imana nka kuriya wayubahaga mbere. Isengero zitarafungwa, izo sengero zitarafungwa, nimugire iki? Nimukanguke. Mwarasiziriye, mwasubiye inyuma, muriko murasubira inyuma mwitwaza ngo isengero zafunze. Ubu bya bihe byiza wagirana n'Imana, wagenda ukaganira n'Imana, ubu ntukibikora. Ubu ngubu nta mwanya ugifite wo gusenga, nubwo ugasengera mu muhanda, ugasengera mu kazi. Ugiye kuvuga ko se abantu batabikora? Mwene data uri kuranyumviza, mu kazi urahasengera. Ukuntu hasengera nuko usengera mu mutima, ibyumviro byawe ukabishyira mu gusenga, ukabishyira mu guhimbaza, cyangwa se ukaririmba uri wenyine. Umutima wawe ukaja mu bineza, mu binezero by'Imana. Imana irakumva. Cyangwa se uri kuratembera mu muhanda ukivugisha cyangwa ukivugana wewe ubwawe, cyangwa se muri wowe ugasengera mu mutima, Imana irakumva. Ariko mwarabikora, ubu ntimukibikora, ngo isengero zarafunzwe. Urusengero n'urwawe rufunze. Urusengero rufunze n'urwawe, ubwo uwo mutima wawe ni ufunze, naho urusengero nyamukuru ntirufunze. Haleluya. Bene data, muriko muraryama mu byaha, muriko muraryama mu byaha, ntiwareba
mukibagira ko mwanapfa n'uyu munsi mwapfa cyangwa ejo mugapfa, ibyo byose mukabyibagira. Reka ndabwire, ikuzimu ni habi ntimuhafinatishe, ikuzimu hariho kandi ni habi, n'abapfuye bagiye bariko bararira, bagiye bari kubaricuza icyatumye badakorera Kristo. Nawe ukiri mu isi Yesu waramutaye hariya, umuta hariya uzi ko wopfa woja mu muriro, kandi yewe nta mbabazi, ikuzimu nta mbabazi, baraguturira, barakwica nabi, yewe nta mbabazi. Aho ubona nimugire iki, musubire mu Mana, musubire mwihane ibyaha mukora, musubire mwihane, mwakire Yesu Kristo umwami n'umukiza wanyu, kandi kugira ngo insengero zanyu zifunguke, Yesu Kristo aje muri mwebwe, mbese mugendane, munezeranwe, mbese mugirane ibihe byiza n'Imana. Nimugire iki, nimwihane, muve mu byaha bitandukanye. Mbere watinya kuvuga amagambo mabi, ubu ngubu usigaye utukana, usigaye uvuga ibitutsi, usigaye uvuga amagambo mabi ateye isoni, usigaye winubana. Ubu mukene ntiwomwegera, umviriza. Ibyo byose ukiri muri Kristo ntabyo wakora, ariko uvuga ko insengero bazifunze. Ubu ingeso zose zari zarakuvuyemo, zose zarakugarutsemo, za ngeso zose mbi Kristo yari yaragukuyemo, zarikuvye muri wewe, zasuye kandi zagaruka. Kubera iki? Mwataye Kristo hariya. Nimuze muhindukire, mwihane, muze musange Yesu Kristo ariko aragushaka. Ni wowe ntama yazimiye, Kristo arimwo aravuga, arimwo aragushaka ngo umugarukeho. Nubwo uvuga ngo insengero zarafunze, nuze, Kristo aracagukeneye. Umutima wawe Kristo arawukeneye, umutima wawe Kristo arawushaka. Yesu Kristo nabaha umugisha kandi abarinde. Bene data, nimwihane, mumuze mwambara mwikwiza, ayo matako mwanikira muyafuke, ayo maguru mushira hanze muyafuke, ayo mabere mwanikira muri abakobwa, muri abamama, umukecuru ashaje ugasanga amabere yashize hanze kabisa, ugasanga amabere yambaye umwenda werekana amabere, ari umuntu akuze. Abasaza nabo amapoketi bakubiseko, arabasaza. Bene data, nimuhindukire, ntimwitwaze ngo insengero zirafunze, kuko nimba waraguye irya sengero zifunze, burya wumva wari uhagaze neza, mwene data. Ndakubwire, n'utaragwa yirinde ntagwe, kuko benshi barasubiye mu byaha bitwaza ngo insengero zarafunze. Ubu ngubu urwangano rwabaye rwinshi, ngo insengero zirafunze, uburaya bwabaye bwinshi, ngo insengero zirafunze, mwarasubiye mu bubyiniro, ngo insengero zirafunze. Ibyo byose murabikora mwitwaza ko insengero zifunze. Ubujura, muriba mwitwaza ngo insengero zafunze. Nimukumbure mugaruke kuwiteka, Imana ibababarire, Imana ibagirire neza. Nimuze mwihane, ntimwitwaze ngo insengero zafunze. Yesu nabaha umugisha. Reka nsenge. Data, ndagushima ko aya magambo duhaye, ndagushima ukuntu tugiriye neza. Mwami Yesu, ndakwinginza no magambo agende ashike kwa banyeneye Mana. Ndiza neza ko hari abushaka kubahinduka. Urakoze Kristo. Sabye magambo make mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uwiteka Imana nabaha umugisha kandi abahe guhira.